Алнаш черкогуртын жуг-жагез утялтонъя выль амал улонэ пыӵаны кутскиз кылем ар пумын. Ёросын свалкаез пытсаменызы жуг-жагез Алнашлэсь 130 иськеме Дэри ёросэ нуллоно луо. Таӵе шугъяськон кылдэмен жуг-жагез нимаз утялтонъя технологиез уже кутӥзы. Жагез кулэстон понна, жагез, жаг бичанэз структурировать карон понна, жагез люкыса бичано шуыса малпамын вал Алнаш черкогуртын. Значит, и своего рода счётчик шуод-а, мар-а, лэсьтыны жагез сдавать карем понна. Со нимаське счётчик пӧрма шуод, кинлэн кӧня жагез люкаське, со быдӟа ик объёмен пакет басьтэ, сомында ик уксё тыре, и сомында жаг ик сдавать каре. Жуг-жагез утялтыны 30, 50 но 120 литрем нимысьтыз пакетъёс поттӥзы. Соосты калык вузкаронниосысь басьтыны быгатэ. Жуг-жаглэсь дунзэ ичиятон вылысь урамъёсы пластик ӟинэликъёсты, полиэтилен пакетъёсты куяны контейнеръёс пуктылӥзы. Угось жуг-жаг пӧлын ӵапак соос тужгес но бадӟым инты басьто. Мар ми предлагаем? Полиэтиленэз, пластикез, бумагаез та общий пакетэ медаз тыре ни шуыса, валэктӥськом, что та мусорез нимаз сортировать кариды ке, нимаз сдавать кариды ке, со сылӥсь контейнерез тыриды ке, тӥ солы уже дун уд тыриське, ми созэ бесплатно принимать кариськом. Алнаш черкогуртын туннэ сизьым контейнеръёс пуктэмын. Шонер каро шуыса малпасько. Потому что полиэтилен со туж вредный, переработка возёно. Азьланьысь сярысь малпаськоно. Но жаляса верано, югдур котькытын одӥг кадь ӧвӧл. Калык шӧдске, ваньмыз ик выльдӥськонъёс пала ӧз дурбасьты. Калыкез ӧд ке дышеты, ноку но уз дыше. Ми солы дышемын ӧвӧл, соин милемлы со ай выль усьтон. Выльдӥськонъёслы пумитъяськисьёс жуг-жагез чакламтэ интыосы куясьёс но вань. Кыӵе коркаосысь но кин жуг-жагез татчы поттэ, тодмо. Но туннэ чурытэсь кыл кутонъёс борды ӧз басьтӥське на. Оско, оло, калыклэн валанэз ӝутскоз. Асьмеос жагмес куштӥськом, сое нокин лыктыса уз утялты. Не городысь лыктыса сое уз утялтэ, не мукет районысь сое лыктыса уз утялтэ. Асьмеос ик со. Куштӥськом, вылтӥз ветлӥськом, сэре ветлӥськом, шокаськом, пуныос пакетэз кесяло, нулло. Отын ик висёнъёс турлы могут луыны, озьы-а. Отын ик кырсь, отын ик экология, со ваньмыз отысь ик потэ. Соин ик только адями аслэсьтыз улон интызэ чебер карыны быгатэ. Матысь дыре урамъёсы видеофиксаторъёс пуктылыны кутскозы. Видеокамераен пусъем йыртэмасьёс кыл кутонлэсь пегӟыны уз быгатэ ни, но штрафъёс ичиесь ӧвӧл. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.